Ada orang kerauhan. Ada bungut diri, bungut diri. Ini énggal ya uban, Plir. Uban dong. Harus uban, Plir. Apa? Jadi cang di balian. Oh, cang di balian. Cang di balian. Cang uban ya. Oh. Apa, apa? Selem, selem, selem. Ini selem, ini empat warnanya sih selem. Apa? Ah, ini. Apa? Selem, selem, selem. Sing, ini barak misi putih, misi selem, boleh. Sing. Apa? Ini tuh. Oh, sumping. Wis suwun to, Mas. Iki kéngkén to. Oh, berarti ini mabalih penonton gasné, gén. Maksudnya kéngkén? Amoné ini belum masih gas. Wih, luar biasa. Aget penabuhé energik, Plir. Iya, iya. Biarpun truna-truna. Oh. Tapi demen ngajegang seni budaya Bali né pasanggar Dwi Buana Sari. Luar biasa. Ané ngranang sida nedona penabuhné nyén? Koming Kebo. Koming Kebo sih. Maksudnya masyarakat di dini. Oh, masyarakat. Alit-alit semeton sekaa truni, sekaa truna-truni yang wénten ring wewidangan jagat Gepokan sareng Sawa Gunung. Oh, bersatu di besik. Bersatu ngempon purané. Makanya masyarakat Gepokan dan Sawa Gunung memang benar-benar mengerti yang namanya semeton. Artiné? Sameton. Sama, eh? Sama artiné patuh, ton artiné cingak. Yén patuh panyingak sareng sami tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan. Saja. Tatkala wénten puja wali diajeng sami tedun segilik seguluk selunglung sabayantaka, niki semeton yang luar biasa. Oh. Nyén orang ci nedun mara? Hah? Pemuda. Pemuda. Gepokan. Ajak Sawa Gunung. Sawa Gunung, ya. Oh. Bersatu nedun penabuhné. Benar. Artinya pemuda nedun sih ada di ini tuh. Ada. Oh, ada, kadang sing ada. Wéh, Nem. Sugra nak alit. Oh, sing mata. Oh, kena, Nem. Sing nak alit. Né, sing alit, sing. Wah, sing begitu. Oh, nggih. Lari sing nemu tentang. Cing dam sih. Ini nama kan sing, sing. Kesiap, kesiap, nah. Santi luar biasa saja. Saja. Demen mula ati, Plir. Ada gitu. Ngatur ayah di pura pengukur-ukuran. Nah, dini beukur jadi. Mengukur kompetensi, mengukur kemampuan. Nah. Yén raga da nawang potensi dan kemampuan dini ba raga nangkil di pura pengukur-ukuran. Nah, astungkara kapica pamargi bisa tembus sesuai dengan yang kita inginkan. Saja luar biasa. Oh, ini harus mendingin dari siki. Nah, ini. Pang teka sekaa besik malu. Nah, ini penonton VVVIP. Ada gitu. Mabalih sambil minuman, makan dan minum. Oh, lagi sosis, makan sosis ya? Ya, ini minum, minum, minum. Wih, ini baru penuh warna, ada nih biru, merah, kuning. Apa kada rasanya tuh? Saja, biarpun ngelah balung cuma tetap ngalih sosis. Tapi né ngranang cang luar biasa, pidan maan ngayah dini masih. Saja. Jani masih pada ngayah dini. Ini. Mula moné kan saka karpét ini. Bo ngedén, Blir. Oh, bo ngedén. Bo ngedén, bilik pidanan panggung lah kemos red. Jani agak melepat kotak. Oh, jadi dekorasi luar biasa. Mitir baru. Oh, mitir baru. Baru. Karena aku kan dinyimpan nih. Oh. Jadi di manisnya kan agak baru mula bendik. Oh, kayak nyimpan nih. Bu, masih. Sing ya gitu. Oh, ceritanya ngatur layang jumah sih kan sing. Hah? Mang Eo bu pang pindo rago mang ngatur layang mai. Benar. Saja. Masih tinggi nih. Iya, aku nak nyaman mai, oh. Oh. Mang Oléng. Oh, Oléng adan. Iya, nah, ya. Mang Oléng. Punya iya. Apa itu? Nya, ya ada kau mang. Adi ci bisa madan Mang Oléng. Koming yang ngadan. Oh, koming yang ngadan. Sebilang hijau aja menék, senang-senang ya, gitu. Makanya adan Mang Oléng. Oléng. Oh. Oh, ada nih bibih sama kaplek di motor itu. Terus, Oh, ulian to adan Mang Oléng. Oh. Berarti yén Mang Eo, adi bisa adan Mang Eo. Ah, nyep ya ada kawan. Itu Mak Galung ada. Ada campur tampah aja. Hah? Ada campur tampah. Iya. Mak Galung. Awas kita ji bangkong. Yo. Saja. Saja. Maro tepuk cangé ada tamu mai. Bo ilang. Ih, to ning ajang, Plir. Nggih. Ternyata kadi tamu kan di ngantos raga, eh. Bener. Berarti ya kan demen yang madan seni dan budaya Bali, Plir. Saja. Tadi ya moto negak seret, ceklet. Oh. Yuk, ceklet. Nah, coba cang jadi magending. Ah. Artiang gending cang. Cang artiang. Nah, gampang. Siap sangkur ngedegur kadang kukur bakat jagur malah kabur. So siap nih. Nah, artinya gitu. Nah, ulang, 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 ulang. Siap sangkur ngedegur kadang kukur bakat jagur malah kabur. Oh. Hidup jujur sing karuan mujur bisa-bisa malah hancur. Nah, ulang-ulang nih pendek ya. Kambing amah sumping papa cicing dalang liling tunggang kuing kaing-kaing kanti ngeliling. Dadi bajang tingting, dadi tunggang tungging, dadi gelang liling nanging da kanti beling. Benar. Nah, ulang-ulang. Jauh li misi unti gula balik daran kupi sambil mamalih TV ada lipi sampi main guli dhuwur padang teki. Ih, geli. Udah geli. Nepukan li. Ada apa gak ada mah? Li, apa dah? Apa lagi? Lipi. Oh. Sing kedo. Enggak, dia. Artiang, eh. Enggak, tuh. Jajau li misi unti gula bali daran kupi sambil mamalih TV ada lipi sampi main guli dhuwur padang teki. Artinya? Yen melali nganggurin adi ali jumahane pang sepi pang nyidang saling isi sambilang nyelek televisi. Oh. Kakang Gareng, Kakang Petruk. Ah. Celingak celinguk landak untuk empuk ngamuk jantung mas baju langsung mekah menanduk. Suud keto mara lantas mekah nyemak sabun lu. Oh, nakal manus. Oh. Cang dot mendako nya, Plir. Engken. Masan ada karya agung kene, Plir. Engken, dong. Di Pura Pungkur Ukuran. Oh. Ada ne madan Sanggah Surya di Sanggah Surya. Oh, berarti di Bucu. Bener. Adi Sanggah Surya tu bisa misi biu lalung, Plir. Bucu mendakon maksudnya. Iya, kan? Jelas, mendakon ngetes ci. Biu lalung ada kunci. Aja. Biu lalung dibagi menjadi dua suku, arti la dan lung. Artinya? La tu dan melah, lung tu dan luung. Yen beraga mayanya madasar melah, kena melah luung astungkara rahayu jagate ketemu. Oh. Ci bes ruwet. Adi ruwet. Kenapa Sanggah Surya misi biu lalung? Adi misi biu lalung. Karena biu tu sing mau baju. Ada. Coba biu tu kaput ci tepung sing biu lalung ada ni. Apa? Godoh. Segawat si godoh. Ujang bangke bisa kaput ci kain putih. Putih artinya suci ni mati ni seda pangeran hijau kena ni barang suci. Saja. Ci bes ruwet. Ada ruwet. Yen bangke kaput ci don biu kadena sumping. Bangke sumping. Ci ke gumi gepok dah jago sawa gunung ci nutur. Sing nutur. Artinya? Kurang lebih seperti itu. Nice. Coba nih, nih, deh, kon. Oke. Mau balik ci ngerti apa sing tu? Ai, nek banyak mau balik kan banget sing kali nemu mulih. Ah, di sing, sing. Oh, nek asli pernah main galung, eh. Awas. Agak mesip, Dik. Apa nih? Potongan, nih. Ah, langsung cak ada ke sebang, Cik. Iya. Nah, swastiastu, siapa sih yang aneh? Ah, lek ragané santai, santai, jelema niki santai. Ah, swastiastu. Ah, benar. Ci, jadi ci aneh, ci, nak ci, cenik koné rayu, ci sing lagaé, ci. Iya, né mencirikan né demen dengan budaya Bali, Plir. Alit-alit dini. Alit-alit dini, tolih, mula sing demen, bisa langsung budal ya moné né. Seken. Seken, murid karena manis sing masuk, masih nyak, masih ya. Manis Galungan, manis. Oh. Né mula seken-seken mencirikan bahwa gumi tenget. Adi paling juara itu. Tenget. Tenget, eh? Cek lén klius gumi asané. Oh, saja. Padahal biasa-biasa gé rasa, tapi cara ada nak. Éngkén jering-jering belum kalau, eh? Raga ada di wewidangan aja nih. Di wewidangan jagat Kalingga Pura. Kalingga Pura. Oh. Ané dari nangun yadnya, Plir. Nah. Yadnya agung magejaran, Plir. Saja. Ada kuang bin besik. Apa? Ané madan Kumala Sada. Tuh. Tuh kuang besik raga ini mayadnya gedé. Ah. Pasti gong yasa, gong goda. Liu gong godané kal teka. Saja. Makanya raga harus yadnya, yadnya. Yadnya majaga-jaga. Nah. Yén ada gogodan, oh, raga mayadnya sing dadi miag ci jak cang. Adi kéto? Iya, karena gong yasa, gong goda. Oh, pasti ada gogodan. Pasti, apalagi jadi raga kuang madan Kumala Sada. Nah. Kumala Sada apa kadén to raga sing nawang? Tawang jeneng, jeneng sing tawang, ada anak tawang. Saja ijo kadén ngalih bin besik to. Ya lu. Adi jelék bayu di. Hah? Kira ada apa sarana nah? Ci sing rasa apa nih? Hai. Seken. Iya, Cak, jelas wanén, cang Plir, wanén. Adi bisa wanén? Iya, karena cang sing jejeh. Yén dingeh-dingeh cang udah, ya raga mayadnya sing dadi koné ngaplok cicing aja, wah. Mirip. Ada mirip ben misi. Apa tuh? Magejaran tanah, Cing. Seken. Seken. Oh. Nah, ini nih. Apa nih? Wah. Hah? Inget, Plir, raga gong yasa, gong goda. Wah, artinya raga, raga harus siap-siap nih. Harus siap-siap. Apapun ada kegodaan. Raga harus bani. Bani. Hau. Seken. Seken, dah jejeh. Woi. Woi. Oh, kedis nih, Plir. Hah? Kedis. Seken. Seken. Oh, siap. Oh, siap. Tis bungut, Cik. Ingetan, raga nangun yadnya sing dadi goyah, pokoknya jejeh. Oh, apa aja tepuk? Saja. Jejeh. Jejeh. Mungkin ada kan raja ini siap lem main, Pak. Oh, saja. Bikol. Wah. Oh. Bikol. Oh, ada, oh, ada, oh, tuh. Oh. Né bikul ngejejeh. Oh. Ada bikul mau bunyi siap. Sing né bikul, asli bikul né. Adi bikul gigir-gigir batisnya. Ais, ais. Adi wanén bikul gigir, kan? Adi gigir orang, Ci. Ini jauh. Lo di sampingnya gak ada apa? Oh, dongkang. Oh, saja, anak. Oh. Ah, bikul. Hai, hai, hai. Oh. Lén ubuan-ubuan jani. Saja. Dongkang ubuh bikul. Irit loncang jejeh. Adi jejeh, Ci? Gedé bungut, Ci. Cara orang ci malu. Saja. Apa aja kegodaan teka, raga sudah dijejeh. Saja. Hei, ibu. Nyén ja iba, dadi apa? Mai, yang nuliskan wanén. Duh, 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 apa ya, yo? Hah? Apa? Né yo ngajak macanda né. Oh, wow. Hah? Oh. Deh, lu sini. Bisa lihat. Hei. Oh, né cenik né, lu matiang cenik né. Ah, dah, penalam, eh. Bengkul maro-maro nih. Hei! Nang ngawang-ngawang iba né bani ngaduk-ngaduk dini di jagat Kalingga Pura. Sing nawang gumi cengat dini. Da mara bisa dadi kéné kadén waké jejeh jadua. Saja. Baik. Bisa munyi monto kan. Mangoleng bisa. Wah, Mang. Hei. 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 Yén mula seken iba wanén kal ngusak-asik jagat Kalingga Pura, mai acak-acak kasih boy. Hah? Apa? Hei. Ya, wah, cawang tuh jadi mau. Nih, ini dikte kamu sing nih. Oh, salah mau bikul ya. Saja. Oh, sebenarnya bikul itu udah, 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 udah. Oh. Nah, yang sing pancing kéto. Sing pancing kéto, sing nyak. Hei, gua nang ibu eh. Suwun ngusak-asik nak kal mayadnya. Né kéné kéné. Jolas, joh ibu eh. Joh nak kal mayadnya. Kal mayadnya. Mana-mana ada nak. Apa ya? Oh. Ah, tawang ci alih jani, Plir. Apa? Yang limané meselop. Oh. Nasné misi tapel. Tapel, batisné jani alih. Nah. Ini tuh. Oh, kan? Kalau monto kan ya, oh, penjejeh ya. Oh, makan. Balok je mana? Ayo, ayo, ayo. Lah, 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 lah. Tadi ngomong gelas orangnya ya. Saya ngomong gelas, yang ngomong kayu, saya ngomong gelas. Oh, ternyata ngengka pencungih ya, yang pertama. Ci bas ruwet, ci makai sekan nih. Tadi dia sih ci makai dari dulu, gue tetak-tetak sing enak-enak. Apa yang undang kolak cewek macam wajah ngeliat? Sing wajah ngeliat, dah nah, langsung dari celuluk. Weh, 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 weh. Itu bunyi sendiri tuh, weh, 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 weh. Mang Oleng bisa, weh, weh, weh. Yén ci dot melajah ya. Oh, yang betul lah. Tadi betul ya. Apa nyekuk langsung nggak ya? Kéngkén nyekuk. Selam, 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 selam. Tadi selam nih, mbak warnanya sih selam. Apa? Ah, nying. Apa? Selam, selam, selam. Sing, ini barak misi putih, misi selam, putih. Sing. Apa? Selam, selam, selam. Mang Oleng mah nyaut juga, Mang Oleng mah nyaut bisa, Mbok. Oh, ya, oke, saya ngerti ya, kayak gini. Eh, Mang. Udah. Menyambut. Ci, serem kan bulu, bungut, ngeliat bungut nih. Eh, yén ci cang orang ci. Saja. Dia nyemak gaé kéné, yén ci tuat melajah ngeliat. Hah? Dia nyemak gaé dadi celuluk. Mana mau jangan? Dadi rangno. Sing, sok kan bos wayah rangno. Hah? Bos wayah rangno. Iya, jangan aja, aja nih, Ci. Suka oh, ini cang, cang nih, pedalem malu-malu cang, cang nih. Jang, jang nih, balok. Padahal mah serem, Kang, oh. Hah? Mah serem, oh. Bengkung san poleng, mak sing selem. Tahu, tahu, ini. Serem, serem, serem. Nah, nah, nah. Masih diorin. Leng, leng, jam-jam punya, leng. Rangno, rangno. Wah, rengkong. Payah sih peluang. Tinggal selalu ompo, tapi mau masker. Iya. Pasang nak boleh. Enak, enak. Manusia. Eh? Ah, manusia. Orang no. Nih. Tiga jadi kan? Nah. Bunyi kan aja. Orang tuh. Manusia. Hah? Lagi, ah, manusia. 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 Jaya tik Hyang Durga Bandung Warung dening Setra Gandamaya. Lu langkah kau bodoh yang bedak yang ini. Coba bawa ngai. Bawa, bawa. Au. Bawa tak yang kene ya. Manusia. Oh. Jaya teki. Jaya teki. Ya, ada orang nama ceki. Jaya teki. Ya. Jaya teki Hyang Durga Bandung. Ya, iya, iya, iya. Wah. Wah, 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 wah. Bandung Marwan dening Setra Gandamaya. Sama mayu. Enggak sedih bocil. Wah, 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 wah. Itu apa ya? Iya, saya terima kasih, saya kebus, tunjuk ini. Kebus ini. Tadi kebo, kebus. Kebo? Kebo? Jangan. Mak, ya, Bu. Jangan repot, tuh. Ya, kengken maksud sini. Hah? Cidot majang rano sebenarnya. Oh, iya. Tapi ada. Iya, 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 jangan dia, tuh. Iya. Liu je buat jangkit dia. Kemudian. Bing rano. Bing aji balian. Aduh, liu usan dari balian. Mun yang sing lulus aji balian. Sekarang dari balian. Mau sakti yang sebenarnya gitu. Apa sakti? Tahun depan main yang kangen aji balian. Gitu. Aku nak mau obat sih, yang ajak rasa, ajak bongas, bangkrut. Tapi dia mati kan sekarang. Semut temuyuk embikul itu bangkrut. Sisa nonya bangkrut. Cia di balian. Hah? Cara di TV-TV itu kan ada gending-gending tuh. Ya. Melajah kebatinan. Oh. Pelih agulikan. Ini nih. Yen sing stres pasti buduh-buduhan. Wah, wah, wah. Cil kengkeng, wah. Roh, kok ada orang kerauhan. Bungut diri, bungut diri. Ini engal ya uban, Pir. Uban dong. Halus uban, Pir. Apa? Jadi, cang di balian. Oh, cang di balian. Cang di balian. Cang uban, yo. Oh. Apa, apa? Gending. Oh, ini kan. Ada Mbah Dukun. Cang ini nah, cing. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Hah? Adi ci, nu nak kerauh nak. Ada kerauh nak di oren nih. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Iya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Terus. Jelek, jelek tuh bungut tuh, ay. Apa aja sih, Boy? Ci pas tega, ci wan, masa bungut masih bau, ci. Anu nih. Jeleknya bungut, ci wan. Ajo nih. Ini mau. Jajo nih, Bo. Ini jajo. Jajo. Iya. Ini. Hah? Ini. Ari yo, udah begending nih. Ini. Ci kemudian. Nyeplok bungut nih, Bo. Menyah nyeplok bungut nih, ya. Masa bungut agung semprot ci nih? Bungut agung, ci. Bungut agung benci ci aman. Nah. Apa nih? Ini nih, kalau mau tahu lah. Sama dukun. Nah, ci nyemprot bungut dia, jadi bungut ci mah semprot. Man, man, jangan nyemprot bungut ya. Bungut agung sih bungut ini, man. Yang semprot ini, apa tuh bungutnya menyah, nyok, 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 nyok. Bodoh ci ya. No. Oh, ini gelang aja dia. Berarti jangan nyemprot, oh, yang, oh. Ngada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Sing kéto, wéh, sing kéto. Oh. Gaji lemah. Oh, Ji. Oh, oh. Lalu pasien semur. Ulah itu, nah. Ini bisa sih, Bang, kayak, Bang. Sing engkén Makcil berkorban ngayah di gumi Pedidi, Mang. Oh, benar, jelek kan bungut nyuan. Arbet sesam kami bomo. Ben, jelek nyangat yang melengah. Banyak ngerokok, masanya mau. Aku mah nyuan. Itu kan nunas taluh, mano. Taluh. Anak apa? Halo, semu. Halo, semu. Jadi pungut ci Mang asli gedé, Mang. Hah? Gedé pungut ci ini nah. Iya. Karena cang suud naran nu mara. Latang. Oh. Apa? Latang. Apa? Latang. Apa latang? Yang di Padang, eh. Adi ganteng. Latang bojog. Oh, latang bojog. Eh, ada kawannya latang iu, ada latang siap, so latang bojog. Latang murah ramé awalnya. Iya, nak cip ora pesu. Ini ada senci kan, Bu Ijo Mang, oh, aku nak. Yang kau sebal, oh, ya, ya. Agat ci sing ngején watang dini, Mang. Iya. Yang ngején ci watang ini bisa ada watang hidup dini, Bin. Itu nak itu, eh. Jadi kéné, nih. Saja. Ci misi macanda, masa nak mayanyo sing dadi macanda-macanda. Kang itu mah udah ya. Engkén. Mau ya, nak nyarong jejak nengén, eh. Adi jejak jadi. Makanya kang minum Pak Ilya. Oh, ci ngawak ya, ci barang dilihat tuh. Oh, nggak tahu mau lihat yang sing lemah tuh. Cang pamah ya dua tuh. Oh. Agat ci. Luwung. Masa mayadnya ci dadiné boyo-boyo. Eh, sun, sun. Ganti payasi. Ganti payasi. Jani raga maan tugas tangkil ke Karang Kepatihan. Saja. Yén ada wicara apa ada masalah bedik yadnya nih. Mana? Nak buka mau jalan lancar, tapi ada besik nih kuangan. Apa? Kumala sada, ijo kadén ngalih to. Nah, apa kadén to? Ini carané. Iki carané. Nah, ini nak ngalih kumala sada, kawan. Cang sing nawang, kadén ané Gusti Patih. Tangkil jadi. Mana? Mana? Nang, Pak Cacap mana? Wah, malu nyeci wadiang ke Patih ya. Nah. Wah, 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 itu, Bin. Tadi dua sang bikul ngorto di pisakan. Wah, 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 wah. Nemu lengah sing lah, guys. Pokoknya ci antos saja di Karang Kepatihan. Kepatihan. Nah, antos yang itu lah. Nah. Nah. Nah, itu lah, nanti ke Karang Kepatihan nih, Plir. Isi macam soleh-soleh. Ayo. Pasang bumi. Bumi guwet kene. Lawan. Lah, nanti, Mas. Dap, damang, juang. Oh, Karang Kepatihan. Nunas lugra nawangang titiang Gusti, titiang parekan Palungguh Ratu sampun sayaga tangkil ring ajeng Palungguh Ratu medal, Gusti medal. Yurnani. Aja. Wijil. Rakyana Patih Madunata. Oh, dané Gusti Patih Madu. Luhur niwan Sang Hyang Adipati. Yatna tumilah maliwénten ikanang. Raya. Oh, tan penas Sang Hyang Margapati koné, Plir. Ija ngaliang sai. Saja. Panggil lurus, Gusti. Meter. Maliwénten ikanang. Pertiwining Kalingga Pura. Sapamedalangan dané Gusti Patih. Saja. Adirasa magejeran jagat Kalingga Pura, Pura buat wibawan dané. Sri Kramane. Om